أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke fethinden sonra Medine'ye geldikten sonra da bazı olaylar meydana geldi. Onlardan da bazıdan bahsedeceğim. Sa'd bin Ubada bir seriyesi var. Sana'a doğru yollandı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cirana'dan Medine'ye gelince o İslam daveti için, İslam'a davet etmek için farklı bölgelere insanlar gönderdi. Sana'ya doğru, yani Yemen'in başkentine doğru gönderdi ve bir orduyu hazırladı. Kays onun amiri tayin etti. Kays bin Sa'd'e 400 kişi verdi. Böylece oradaki kabileyi İslam'a davet etmek için gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kabula Sudale savaşın, eğer bu rivayet doğruysa. Eğer böyle dediyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka o kabile Müslümanlara zarar vermek istemiştir. Öyle haberler gelmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sancak komutanı verdi. Onlar Kına'ya gidip yerleştiler. O da meşhur bir vadidir. Hazret Kays Hazret'in reisinin oğluydu. O ve çok ileri genç sahabelerdandı. Mekke fethi gününde Sa'd bin Ubada'dan bayrak geri aldığında oğlu Kays'a vermişti. Çok iyi görüş, çok sahibi rayıydı ve çok cömert bir insandı. Oradayken orada kabile Sana'nın o Sana'dakilerin birisi orada bunlar gördü ve onlar görünce o kabileye saldırılacağını anladı. Oradan direkt Resulullah geldi ve şöyle dedi. Siz bu ordu gönderdiğiniz bunun geri çağırın. Ben garanti veriyorum benim kabilem saldırmayacak ve o Müslüman olacaklar onlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun dediğini kabul etti ve bu bölüğü geri çağırdı. Bu olaydan da anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
bunu birilerine saldırmak için veya bir bölgeye ele geçirmek göndermemişti. Tersine sadece onun İslam için göndermişti, İslam tabiri için. İşte Zeyd bin Haris'in söz verdiği gibi o insanlar gelip İslam kabul ettiler, yavaş yavaş geldiler. Yani böyle sırasıyla geldiler, İslam kabul ettiler. Eğer İslam zorla yayılma niyeti olsaydı onlara işte bu şekilde kabul etmelerine izin verilmedi. Denildi ki kabul edin veya kılıçtan geçirileceksin. İşte çünkü bu şekilde saldırmak, bölgelerle geçirmek İslam'ın öğretisine aykırıdır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine de aykırıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ziyade bunları amiri tayin etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların milletine aman verdi. İşte buradan da anlaşılıyor ki eğer onlar Müslüman olsaydı onlara böyle aman vermelerine gerek yoktu. Bundan da anlaşılıyor ki onlar hepsi Müslüman olmamıştı birden. Başka bir seriye Muharrem 9 Hicri'de Banu Tamim'e doğru gönderildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bişir bin Sufyan'ı kabile Huzani Dal Beni Huda'ya gönderdi. Hazreti Bişir bin Sufyan'ın emriyle Banu Huzan'ın malı ona gelmeye başladı. Banu Tamim Müslüman değildi. Onları bu malı çok fazla gördü ve dedi ki niye bu haksız yere bizim malımızı eline geçiriyor ve kılıç yarını çıkardılar. Banu Huza dediler ki biz İslam kabul ettik ve bu bizim dinimizin emridir, sana ne? Ancak Bani Tamim dedi ki bu adam bir Sufyan bir deve gibi böyle varamaz, alamaz bizden. Bunu ne Bişir geri döndü. Banu Huza'nın hiç hoşuna gitmedi ve onlar Banu Tamim'e saldırdılar. Oradan kovdular. Ve şöyle dediler, eğer akrabalık olmasaydı siz şehirlerinize varamazdınız. Biz şimdi Peygamber Efendimiz'den çok mahcup olacak. Biz zakat vermedik sizin yüzünüzden. Siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in temsilcisiyle kötü davrandınız. Bizim mallarımızı almasına izin vermediniz. Hazreti Bişir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve durumu anlattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bunu düzeltecek? O yana kendini takdim etti. O yana bin Hısın'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 50 kişi verdi. Bunun içinde muhacir ensarlardan hiçbirisi yoktu. O yana kendi arkadaşları gitti. Gece yolculuk yapardı ve sabah saklanıyorlardı. Banu Tamim'e vardıklarında Banu Tamim oradan kaçtı. Bunlar görünce onlardan bazı kimseler esir alındı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e getirildi. Ve bunlar Hamla binti Haris'in evine yerleştirildi. Daha sonra Banu Tamim'den temsilcileri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve orada onlar içinde çok iyi konuşmacı ve şairler de dahildi bunlar içinde, oraya gelenler içinde. Onlar geldiklerinde insanlar öğle namazı için bekliyorlar Peygamber Efendimiz'e
Bu insanlar zannettiler ki belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki gecikti. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine yaklaştı ve dediler ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize gel. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı. Bunlar Peygamber Efendimizle konuşmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını kıldırdı. Namazdan sonra cami avlusuna oturdular. Onların amiri dedi ki biz efendim şiirler söylemekte ve güzel hitabete sizden daha iyiyiz ve sizinle bu konuda yarışmak istiyoruz. Biz kendi şairlerle ve hatiplerle övünüyoruz. Resulullah dedi ki bu konuda şiirlerde veya hitabete övünmek benim işim değildir. Ben Allah'a davet etmek için geldim ama siz bu gaye için geldiyseniz orası tamam siz kendinizi gösterin ve biz de o zaman sizinle yarışırız. Oradan birisi konuştu ve Hazreti Resulullah bir sahabiye Hazreti Sabit'e dedi sen konuş bunun karşısında. O konuşma öylesine etkileyiciydi ki diğer konuşmaya galip geldi. Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan bir Sabit'i çağırdı. O Belkan bir Bedir onların şiirlerini söyledi. Peygamber Efendimiz bunun üzerine Hazreti Hasan radıyallahu anh dedi sen de şiir söyle bunun karşında. Hazreti Hasan çok güzel cevabını verdi. Hazreti Hasan işini bitirince o gelen kervan dedi ki onların reisi kendi arkadaşına dedi ki Müslümanların hatibi ve onların şairi bizimkilerden çok daha iyidir. Bunlar bizden çok ileridedirler. İşte ondan sonra bunlar İslam kabul ettiler. Hazreti Akra bin Habis bazı rivayetlere göre ondan İslam kabul etmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Banu Tamim'in İslam kabul etmesinden sonra onların eşilerini geri verdi ve herkese çok cömert davrandı. O her birisine oraya gelen her birisine 500'er dirhem verdi. Talib bin Hacib İslam kabul ettikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir çarşaf Kisra'nın kendisine verdiği çarşaf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hediye olarak verdi. Bunun üzerinde altınla işlemler yapılmıştı. Sahaba onu görünce çok etkilendiler. Ona dokundular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce şöyle buyurdu. Siz buna mı şaşırıyorsun? Cennette Saad'ın çadırları ve ortuları bundan çok daha iyidir. Ademizde Beşir Ahmet radıyallahu anh bundan bahsediyor. Diyor ki bir dönem sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e başka yerlerden ipekli kumaşlar geldiğinde bazı sahaba bunu çok olağanüstü bir şey olarak gördü. Resulullah dedi ki Allah adına yemin olsun ki cennete Saad'ın çarşafları bu çok bundan daha üstündür. Bu aslında bir istihare diye ve bunda Saad'ın makamı anlatılmaktaydı. Cennetteki makamı. Yoksa Kur'an-ı Kerim'den ve hadisten anlaşıldığı gibi cennet nimetlerinin bu dünya nimetleriyle bir ilgisi yoktur. Ne de o cennet nimetler bizim istilahımıza göre dünyevi maddi onlara denemez. Kur'an-ı Kerim'de ve hadiste kullanılan kelimeler hepsi teşbihdir ve istiharedir.
başka bir seri var, Utba bin Amir. Bu da 9 Hicrisinde oldu. Utba bin Amir'i 20 kişiyle beraber Hasım kabilesine doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Tabala'ya yakın bir yere bir rivayete göre gönderildi. Tabala ve Mekke ortasında 8 günlük mesafe vardı. 56 kilometrelik mesafedir bu. Onlara emir verdi ki aniden bunlara saldırın. Bunlar mutlaka yaramaz olacak böyle kimseler. Onlar yolda birisi yakaladı ama o kendisini dilsiz olduğunu gösterdi. Ve o kabile yakın vardığında o bağıra bağıra onlara geldi. Müslümanlar geldiklerini söyledi. Nitekim bundan dolayı bu adam öldürüldü. Kabileyle Müslümanlar arasında büyük bir savaş oldu. Birçok kişi onların düşmanınki öldürüldü. Ve Müslümanlar oradan birçok hayvanlarını yakaladı. Zihak bin Sufyan seriyesi vardır. Banu Kilab'e doğru bu gönderildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zihak bin Sufyan Kilabi kendi kabilesine karşı gönderdi. Bu aslında Benu Bekr'in bir dalidi ve Medine'den 7 günlük mesafesindeydi. Bunlar Ziclava makamından o kabileyle görüştü ve onlara İslam-ı tebliğ onlar reddettiler. Orada savaşıldı ve ganimet mallar ele geçti. Burada bir iman artıcı bir hadise var. Salma bin Kurd bir kafirdi. Muhaliflerle işbirliği yapıyordu. Onun oğlu Müslüman olmuştu. O Müslümanlar tarafından orduya katıldı. Düşman kaçtığında Asya'nın babası Salma da oradaydı. O canını kurtarmak için suya atladı. Oğlu da peşine düştü ve ona dedi ki onu İslam'ı kabul etmeyi davet etti. Ama o da oğlunun küfür etti, kötüledi. Bunun üzerine o babasının atının ayaklarını kesti. Bacaklarını. Başka bir rivayete göre o babası bir mektup yazmıştı ve oğlunun İslam'ı kabul etmesini eleştirmişti. Ve dedi ki sen neden kendi yaşlı babasını bırakıp İslam'ı kabul ettin? O babasını bu mektubunu görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme takdim etti ve babasına cevap vermeye izin istedi. Nitekim o babasına izin istedi. Babasının da cevap vermeyi, tebliğ mektup yazmayı için izin istedi ve ona cevap yazdı ve onlar böylelikle babası da Müslüman oldu. İbn-i Sa'd diyor ki 9 Hicri'de veya Safar 9 Hicri'de başka bir seri oldu. Ehl-i Kuşa'dan bazıları
onlar savaşmaya çıktılar. Bazıları görüyorum Mekkelilere gelip onları yağmalamak istiyorlardı. Bu Cedde'dir ve Hicaz'ın büyük bir şehridir. Medine'den Cedde 250 kilometre uzaklıktadır. Peygamber Hazreti Alkama'yı 300 kişiyle beraber gönderdi. Bu insanlar geldiklerinde Hazreti Alkama'yı görünce kaçtılar. Hazreti Ebu Seyyid Hudri diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ordu Alkmalı komutanında gönderdi. Ben de onlardan birisiydim. Biz oraya vardığımızda bir Abdullah bin Hamasa Sami bir kişi geri dönen izin istedi ve bunlar Abdullah Sami ile beraber gönderdi ve onu komutanlık tayin etti Abdullah bin Sami. O dedi ki onun tabiatında işte şakalaşmak da vardı. O yolda oradakilere dedi ki ben size emir verirsem kabul eder misiniz? Evet dediler. Dedi, o bunu dedi ki hadi bu ateşe kendinizi atın. Ve dediler ki o baktı ki insanlar gerçek atlayacaklar. Bunu hayır ben şakadan söylüyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu olayı ulaştırdığında Peygamber aleyhisselatü vesselam dedi ki eğer bir amir size Allah'ın emirlerine aykırı bir şey söylerse ona itaat etmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki la ta'ata fi masiyetillah Allah'ın emirlerine aykırı bir itaat yoktur. Sadece maruf da itaat vardır. Başka bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer onlar bu ateşe kendini atlamışlardı, kıyamete kadar bundan çıkamazlardı. İtaat sadece maruf da vardır. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bu olayı anlatıyor. Dedi ki bu hangi meseleler şeriyete aykırısa onda itaat yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bir sahabiye bir bölüğünü başkan olarak gönderdi. Onlar bir şey söyledi o ashabe. Onları kabul etmediler. Bunun üzerine o sahabe dedi ki o dedi ki Resulullah diyor ki benim amrimi itaat etse o benim imaretimi ederse o beni itaat etmiş olacak. Beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amir olarak tayin etti. Siz bunu ashabı dedi ki ben sana itaat edeceğiz. Onlar ateşi yaktı ve bunu atlayın dedi. Bazı sahabe buna razı oldu. Bunu da diğer sahabe dedi ki hayır şeriyette böyle bir itaat yoktur. Ve intihar etmek yasaktır. İslam'da haramdır. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı anladığında ona bu olay iletildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir emre uymamanın caiz olmadığını söyleyenlere destekledi. Hazreti Ali'nin sariyesi vardır Hulfe tarafında. Bu Necd'e yakın bir put idi ve kabila Taif onu tapıyordu ve orada adaklar da diyordu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 150 kişiyle beraber Hazreti Ali'yi gönderdi. İşte Banu Tay'e doğru gönderdi ki bu putu yıkılsın. İşte bu seriyede Hazreti Ali haricinde kalan hepsi Ansar idi. Banu Tay Arapların meşhur kabilesidir. Şam'a yakın yaşıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye bir siyah renkteki bir bayrak verdi. Bir de küçük bayrak, siyah, beyaz renkteydi bir bayrak. Hazreti Ali oraya gitti, o putu yıktı ve Hatem Tayin'in kabilesi bu ve Hatem'in kızı da buna dahildi. Hatem Tayin'in oğlu Şam'a doğru kaçtı. Bu kitapta asirlere üzerine tayin edildi. Abdullah bin Atik hayvanlara üzerine şeyden sorumlu tutuldu. Hums Resulullah sallallahu verildi. Hatem'in kızını onlar dağıtmadılar. Onu Resulullah sallallahu getirdiler. Onu diğer esirlerle beraber Mescid-i Nebevi yakın bir çadırda onu koydular. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan geçtiğinde o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünce ayağa kalktı ve dedi ki ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim babam vefat etti. Abim de kaçtı. Resulullah dedi ki kimdir o dedi. O dedi Adi bin Hatem Tay dedi. Dedi ki Allah ve onun peygamberinden kaçan mı? Adi bunu deyip gitti. Resulullah ikinci gün tekrar orada geçtiğinde aynı kelimeler söyledi. Resulullah sallallahu aynı cevap verdi. O üçüncü gün Resulullah'dan geçtiğinde Hazreti Ali de onun Resulullah'ın yanındaydı. Onun arkasından yürüyordu. Hazreti Ali o kıza bayana işaret etti ki sen tekrar söyle. O tekrar ayağa kalkarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar ricada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben senin ricanı kabul ettim. Sen özgürsün. Ama buradan çarçabuk gitme. Güvendiğin birisi buradan güvenilen birisi gittiğin zaman senin erkek kardeşini veya abini göndeririz. O İslam kabul etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihsanından dolayı. Birkaç gün sonra Banu Kuza'nın bazı kişifertleri Medine'ye geldi. Safvan'a yani o kadın öğrendi. Onların Şam'a gideceğini öğrendi. Ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin alıp bu kabileyle beraber gönderdi ve ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediyeler de verdi. O Şam'a vardığında Safvan'a erkek kardeşle görünce ona sitem etti. Dedi ki sen çoluk buraya kaçtın ve beni oraya bıraktın. Bunu da adı çok özür diledi ve dedi Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir insandır? Safvan'a ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlakından etkilenip Müslüman olmuştu. Dedi Allah adına yemin olsun ki bence ne kadar mümkün olursa sen ona git. Eğer o gerçekten peygamberse ve ona giden, çabuk giden başarıya ulaşacaktır. Eğer o padişah ise o zaman da senin izzetin ve şerefin zedelenmeyecektir. İşte bu çok güzel bir görüştür diye hemen Medine'ye geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve kendini tanıttı.
Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz onun eve doğru götürdü. Yolda yaşlı bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tuttu ve onunla konuşmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir zaman onunla beraber durdu, kadının yanına durdu. Adi düşündü ki bu padişah olamaz bu kişi. Böyle bir kadının yanına böyle uzun duran. Eve gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte bir oturmak için minder sundu. O dedi ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki siz oturun. Sonra dedi hayır sen otur. Ben yere oturacağım. Bunun üzerine kişi dedi ki ben kesinlikle bu kişi padişah değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun dini hakkında ve kişisel bazı meselelerle ilgili onunla konuştu. Şimdi bazı bunlardan öyle şeyler vardı ki Adi dışında hiç kimse onu bilmiyordu. Öyle sırlar vardı. Bunun üzerine Adi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi olduğunu anladı ve dedi ki bazı şeyler var ki benden başka kimse bilmiyor. Sizin biliyorsunuz. Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem onu dedi ki ey Adi İslam kabul edip korunacaksın. O dedi ki ben önceden bir dine tabiyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben senin dinini senden daha iyi biliyorum. O dedi ki sen nasıl daha iyi bilebilirsin? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet ben senin dinini senden daha iyi biliyorum. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen Nakusi yani Hristiyan evet dinine sahip değil mi? Sen milletin milleti reisi değil misin? Evet dedi. Sen ganimetin 1/4 almıyorsun. Evet dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu senin dininde bile caiz değildir. Ben bu Resulullah böyle deyince ben çok utandım diyor. Sonra böyle dedi Resulullah ey Adi belki bu dine girmekten Müslümanın gurbeti sana yani fakirlik sana engeldir. Peki yakında öyle mallar elle geçecek ki kimse almaya razı olmayacak. Şayet veya düşmanın çokluğu seni engel oluyor İslam kabul etmeye. Sen peki yakında dinleyeceksin ki bir kadın Hira'dan Kabe'ye doğru gelecektir ve o yalnız gelecektir ve hiçbir korku olmayacaktır. Eğer hükümet ve iktidar yabancıların elinde olduğu seni engel oluyorsa o zaman peki yakında Kısra'nın hazinelerinin ve diğer sarayların Müslümanlara açıldığını göreceksin. İşte Resulullah aleyhi ve sellem bunları 3 kere tekrarladı ve Adi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakından etkilenerek Müslüman oldu. Hazreti Adi şöyle diyor ve o derdi ki ben kendim gözümle gördüm ki bir kadın Hira'dan çıktı ve o tavaf için Mekke'ye geldi ve aynı şekilde ben Kisra'nın hazinelerini nasıl dağıtıldığını kendi gözümle gördüm. Hazreti Adi İslam kabul ettikten sonra İslam emirlerini ve namaz ve sair çok önem verirdi. Bazıları soruyorlar sık sık ki efendim hacca giderken mahremle yanında olmak şart mıdır? İşte bu hadis ona cevap vermektedir. O diyor ki ben kendim gördüm ki tek başına kadın Hira'dan çıkıp Khana Kabe'ye tavaf için geldi. Onun yanında hiç kimse yoktu. Hazreti Ali'nin bu serisinden sonra Te kabilenin bir temsilcileri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve İslam kabul etti. Seriye Ukaşa bin Mesen var başka bir seriye. O Cenab'a doğru yapıldı. 9 Hicri'den yapıldı. Hazreti Ukaşa'nın bu seriyesi Medine Münevvere yakın Uzra ve Belli de oldu. Bazı rivayetlerde
Cibab bu bölgenin adı söyleniyor. रिवायात में इस इलाके का नाम जिबाब Bu serinin fazla ayrıntılar yoktur. İşte sadece bu seri olduğu söyleniyor. Gazve-i Tabuk var. इतना ही जिक्र है कि सर यह हुआ Ben bazı şeyler söyleyeceğim. Recep 9 Hicri'de. बाज़ इब्तदाई बातें पेश कर देता हूँ रजब Elul 636 senesinde oldu. सितंबर 6 Taif'ten sonra 9 Hicri'de, Recep 9 Hicri'de के बाद माह रजब 9 Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının son gazvesiydi. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात Tabuk 686 kilometre uzakta ve Tabuk isimli bir yerde durmuşlardı ve bir çeşmeye durmuşlardı. Onun için ve pınara durmuşlar. Onun için böyle bu isim verildi. इन्नकुम सतातूना इंशाअल्लाह Kur'an-ı Kerim'de कल तुम तबूक के चश्मे पर Saatul Usr diye bu gazveden yani sıkıntılı saat diye bu isim verilmiştir. तकलीफ की घड़ी के नाम से किया गया İşte buna Saatul Usr da denilir bu manada. गज़वातुल उसर Müslümanlar çünkü bunda çok sıkıntı çekmişlerdir. Çok şiddetli sıcak vardı. Binekler yoktu. Su sıkıntısı vardı. O ordunun hazırlanmasında da parasal açısından sıkıntılar vardı. Bunlar bütün sıkıntılardan dolayı buna Ceşül Usra yani sıkıntılı gazve deniliyor. इस गज़वे को गज़वातुल फाज़िहा कहते हैं अरबी में फज़ाहत İşte münafıklar çok bunda misafirlerin çok önce ortaya geldiğinde buna işte rüsva eden gazvede denildi. Çünkü गज़वा तबूक के असबाब और अवामिल और पस मंज़र क्या थे Banu Gussan her zaman ondan o Romalılar tarafından desteklediği ondan her zaman tehlike hissediliyordu ve onların saldıracakları tehlikesi hissediliyor. Gassaniler her gün saldırır diye korkuyorduk Hazreti Ömer diyor. हमें हर वक्त कसानियों के हमले का डर रहता था यानी हर वक्त ये खदशा और ख्याल होता था कि अब हमला हुआ कि अब हुआ Bir rivayette tacirlerin bir grubu onlar Medine, Suriye, Şam'dan zeytin yağını getirmişlerdi. Ve onlar anlattılar ki orada Şam'da büyük bir ordu vardır ve bunun Heraklios'un desteğiyle onlar İslam'a saldırmak için gelmeye hazırlanıyorlar. आमिला गसान और दीगर Ve onların bir Bolu Balka'ya kadar gelmiştir. दस्ता बलका तक पहुंच चुका है बलका मुल्क शाम में Başka bir sebebi bu gazvenin वादिल कुरा के दरमियान है Arap Hristiyanlar Heraklios'a रिवायत में जिसका जिक्र bir mektup yazdı. कि अरब के Ve şöyle dediler ki peygamberlik iddiasında bulunan kişi öldü. शख्स ने नबूवत का दावा किया है Ve buradaki onun arkadaşları çok kötü durumdadırlar. Mallar telef oldu kıtlıktan dolayı. करने का नहायत साजगार मौका है Nitek sen gel bu çok iyi vakittir burayı ele geçir ve burayı Hristiyanlığın yaymanın çok güzel zamanıdır. İşte Resul ve onlar da bir ordu hazırladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince bu orduyu Tebuk'a gitmek için orduyu hazırladı. और जंग हुनैन में बनु हवाज़िन जैसे ताकतवर तरीन कबीले को भी इबरतनाक शिकस्त देने के बाद İşte Yahudi वाइल पर मुसलमानों İşte İslam'ın sağa sola yayılışından sonra anlaşıldığına göre İslam yayılınca Yahudiler ve Hristiyanlar tekrar İslam'a karşı bir işbirliği yaptılar ve çok tehlikeli bir plan yaptılar. Heriklas'la irtibata geçtiler प्लानिंग की ve onu
ordu göndermesi radı ettiler. Diğer taraftan münafıklar Medine'de söylentiler yayılayıp Kayser'in ordusuyla geleceğini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahil bütün Müslümanları öldüreceğini şeklindeki söylentileri yaydılar. Bunlar işte böylece münafıklar diyorlardı ki, düşünüyorlardı ki eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi Müslümanlarla giderse bunlarla karşılık koymaya bu zorluklardan dolayı bunlar yolda telef olurlar. İşte bugün teröristler Mehdi'de diye Rabbua'da saldırılar, birkaç kişi yaralıdır. Ameliyat alınmışlar bunlar. Allah Teala lütuf eylesin. Bazıları çok ağır yaralıdır. Terörist öldürüldü. Birisi kaçtı. İşte şimdilik bunun bu kadar rapor geldi. Bunun ayrıntıları daha gelecektir. Allah Teala bu şerlileri bir an evvel yakalasın. Pencab ve hükümeti ve onun başbakanı diyor ki Pencab'da %100 kontrol altına alındı suç ve suçlular. Ama her gün amdiler şehit edilmektedir. Mallarını ve mal varlıkları ateşe verilmektedir. Allah Teala bunlara da akıl versin. Onlar bu suçluları görmemektedirler. Allah Teala cemaat-i lehine bir mucize göstersin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر